Wow, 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 wow. Lihat teman-teman, kita di sini menemukan apa ini? Wah, banyak sekali ya. Langsung kita review aja nih teman-teman. Lihat, lihat, lihat. Ternyata ini ada sih ambulans Ember. Mantul, mantap betul. Oh ya, sebelum lanjut, yang belum subscribe tekan tombol subscribe-nya agar kakak bisa semangat terus teman-teman. Yang sudah subscribe, mantap, kalian luar biasa. Semoga yang sudah subscribe dipanjangkan umurnya, dilimpahkan rezekinya, serta dimudahkan segala urusannya teman-teman. Tunggu apa lagi? Yuk subscribe yuk, karena subscribe itu gratis teman-teman. Sekarang kita langsung review ini lagi nih teman-teman. Wah, lihat, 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 lihat. Ternyata ini ada sih, ada polisi. Berarti ini robokar poli. Mantul, mantap betul. Terus ini ada yang warna apa ini? Wow, ada sih robokar heli. Mantul, mantul, mantul. Terus ini yang warna merah nih teman-teman. Wow, ternyata ini ada sih truk pemadam kebakaran. Keren, mantul nih teman-teman ya. Terus ini ada yang warna apa ini? Wow, ternyata ini ada truk molen. Mantul, mantap betul. Terus ini ada yang warna apa ini? Wow, ternyata ini ada sih truk tambang. Keren. Terus ini ada sih apa ini? Ada dump truck. Mantul, mantap betul. Terus ini ada yang warna hijau nih teman-teman. Wow, ternyata ini ada sih mobil balap. Mantul, mantul, mantul. Lihat teman-teman, ini ada yang warna kuning nih. Wah, lihat, ternyata ini ada sih Lani. Hey Lani, hey Lani, keren, keren, keren. Terus ini ada yang warna apa ini? Wow, ada sih Tayo Bas. Tayo, hey Tayo, di habis kecil. Mantul, mantap betul. Terus ini ada yang warna hijau nih teman-teman. Wow, ternyata ini ada sih Rogi. Hey Rogi, hey Rogi, dia Keren. Terus ini ada yang warna merah nih teman-teman. Wow, ternyata ini ada sih Gani. Hey Gani, hey Gani, dia Keren. Wah, terus yang di belakang sini kita ambil yuk teman-teman. Wah, lihat, ternyata ini ada yang warna orange. Wih, ini ada sih eskavator penghancur batu. Mantul, mantap betul. Terus ini yang besar nih teman-teman. Wah, ternyata ini ada sih robokar. Bukan robokar, ini ada sih truk tronton. Keren, keren, keren. Wow, mantul ya teman-teman ya. Terus ini ada ekskavator. Mantul, mantap betul.
Terus ini ada yang warna biru nih teman-teman. Wow, ternyata ini ada si Louder. Keren. Terus ini ada yang warna apa ini? Wih, ternyata ini ada si silinder. Mantul, mantap betul. Terus ini ada yang warna merah. Wah, ini ada si forklift. Keren, mantul ya teman-teman ya. Wih, terus ini ada yang warna orange. Wah, ternyata ini ada si bus tingkat. Mantul. Terus ini ada yang warna kuning. Wih, ternyata ini ada si Lani. Keren. Terus ini ada yang warna apa ini teman-teman? Wih, ternyata ini ada si Lani. Mantul, mantap betul. Wow, terus ini ada si Tayobas. Keren. Terus ini ada yang warna hijau nih teman-teman. Wow, ternyata ini ada si Rogi. Keren. Dan yang terakhir nih teman-teman. Wah, ternyata ini ada si Gani. Mantul, mantap betul. Wah, lihat teman-teman, sudah kita review semuanya. Ya udah, segitu dulu aja video kita kali ini ya teman-teman. Terima kasih sudah menonton. Dadah.